Хаҫат тиражне ӳстересси, кӗнеке ытларах кӑларасси, тупӑшлӑ ӗҫлесси. Кун пирки паян Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллегийӗн анлӑ ларӑвӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑруран пуҫланчӗ. Чи малтанах Валентина Андреева министр пуҫтарӑннисене иртнӗ ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ, тивӗҫлисене тӗрлӗ наградӑсемпе чысларӗ. Пирӗн ӗҫтешӗмӗр Олеся Русакова ӗҫре курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тата журналист тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн тав хутне тивӗҫрӗ. Вӑл республикӑра кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче сумлӑ конкурссене хутшӑнса ҫине-ҫинех ҫӗнтерчӗ, наци телекуравӗн ят-сумне ҫӗклерӗ. Валентина Владимировна министерствӑн тата ун тытӑмӗнчи организацисен иртнӗ ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе паллаштарчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем малалла аталаннине, хӑш-пӗрисем ума лартнӑ тӗллевсене уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗ. Пӗлтӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проекчӗсен республика конкурсӗ иртнӗ. Мӗнпур проекта пурнӑҫа кӗртме сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Вӗсемпе редакцисем туллин тата кирлӗ пек усӑ курнӑ. Ҫырӑнтарупа тиражсене сыхласа хӑварма май килнӗ. Сӑмахран, Патӑрьел районӗнчи «Авангард» хаҫат хальхи вӑхӑтра эрнере икӗ хут тухса тӑрать. Виҫӗм ҫул хаҫат тиражӗ 4900 экземплярпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал 5300-е ҫитнӗ. Районсенче, ялсенче пирӗн 5000 тиражлӑ хаҫатсем ҫукка. Ҫавӑнпа эпир питӗ кӑмӑллӑ ҫак хыпара илтӗмӗр. Вулакансен пирӗн йышӗ ӳссе пырать. Эпир хаҫата икӗ чӗлхепе кӑларатпӑр. Вӑл та пирӗн республикӑра пӗртен-пӗр хаҫат. Эпир пирӗн дубляж текенни пирӗн тутарла хаҫат. Пирӗн районта тутарсем самай нумай пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн хаҫата лайӑх ҫырӑнаҫҫӗ. Элӗк районӗнчи пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫата кӑларакансем те нимӗнле йывӑрлӑха парӑнмасӑр производство калӑпӑшне чакарасшӑн мар. Темиҫе ҫул каялла паянхи тираж пирки ӗмӗтленнӗ кӑна вӗсем. Вулакана кӑсӑклантарма, хавхалантарма пӗлни, хаҫат содержанине лайӑхлатни, ҫӗнӗ информаци формисем кӗртсе пыни ҫырӑнтаракансен йышне ӳстерме пулӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче халӑх йышӗ чакса пырать пулсан та эпир тиража сыхласа пыма пултаратпӑр темелле. Тираж кӑна анчах мар, пирӗн килет тата хамӑр тытӑнса тӑрас пулсассӑн тупӑшне те тумалла. Паллах, ҫак хамӑр ӗҫлесе илес пирки те шутлатпӑр эпир. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тупӑша ҫулсеренех ӳстерсе пыма май килтеретпӗр темелле. Ларура хӑш-пӗр хаҫата уйрӑммӑн палӑртрӗҫ. Сӑмахран, Ҫӗмӗрле район хаҫатне халӗ электронлӑ майпа ҫырӑнса илме пулать иккен. Ытти информаци хатӗрӗсен те кӑтартӑвӗсем начар мар. Апла пулин те ҫитменлӗхсем туса ҫитереймен ӗҫсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр организаци тупӑш кӳрекен ӗҫ-хӗлӗн планӗсене пурнӑҫлайман. Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май Валентина Андреева министр издательствӑра пӗлтӗр виҫӗм ҫулхинчен ытларах кӗнеке кӑларнине палӑртрӗ. Кӑтартӑва кӑҫал тата ӳстерме ыйтрӗ. Тӗп вырӑнта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ литература пичетлесси пулмаллине каларӗ. Ун йышне вӗрентӳпе методика пособийӗсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли кӗнекесем, этнографи, фольклор енӗпе хатӗрленӗ ӑслӑлӑх ӗҫӗсем, справочниксемпе энциклопедисем кӗреҫҫӗ. Паллах, вӗсен пахалӑхӗ пирки те манмалла мар. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсене наци кӗнекипе паллашма майсем туса памалла. Наци телерадиокомпани директорӗ Александр Магарин та сӑмах илчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ тӗллевсемпе, паянхи чи ҫивӗч ыйтусемпе паллаштарчӗ. Кӑҫал Чӑваш наци радиовӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитет. Унӑн кӑларӑмӗсене республикӑн хулисемпе районӗсенче хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Интернетпа усӑ куракансем те итлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Наци телевиденийӗ икӗ ҫул тултарчӗ. Вӑл та япӑх мар аталанать. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче ҫӗрти виҫҫӗ хумсем ҫинче Тӑван радио эфира тухрӗ. Ӑна наци радион хыпарлав анлӑшне пысӑклатас тӗллевпе йӗркеленӗ. Александр Николаевич тунӑ ҫитӗнӳсемпе лӑпланса лармасса, тӑван халӑх пурнӑҫӗн аталанӑвӗнче малалла та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсемпе палӑрмашкӑн ҫирӗп шантарчӗ.